Ndikulandireni ku program ina ya Mtedza Times Sport. Mchaka cha 1998 kuno ku Malawi ku Football Association of Malawi FAM kudachoka administrative officer wa bungweli wachitatu mchiko muno malingana ndi maripoti. Kula ameneyo ndi Mr. Mhango. Mr. Mhango anachoka kumeneko adapita ku bungweli la Sulam pano timati Super League of Malawi Sulam. Adakagwiranso ntchito ku bungweli la Sulam kwa zaka zingapo. Mwachidule amene adali mgulu loyambirira kuyambitsa bungwe la Sulam Super League of Malawi mzaka zimenezo na Mhango amene tijeze nawo lero. Tufuna kumva zambiri za moyo wawo komanso nthawi imene adali ku Football Association of Malawi kuti kodi ankagwira ntchito mmotani. Dzina langa ndi Peter Forte, alolalola akanakani wa Times Group. Takani kumweko. Bwana Mhango, ndikulandireni ku program. Zikwama kwambiri. Benjamin Mhango. Benjamin Mhango. Yes. Kodi bano mukhala? Pano ndi makhala ku ndilande Nyolaize. Kubere mukhala. Ndimendi kukhala. Mukhala bega mena kubano. Ine kwathu ndi kunzimba. Pa Dunduzu ngati mumapadziwa. Mukampina kuyekwendeni. Mupezeke ku Blantyre. Kuti ndipezeke ku Blantyre kuno I think makolo amagwira ntchito kuno. Kuyambira chama early 70s anali mu PVH Mbambo akhala kuno zaka zonsezo mpaka 1984 mene amapangira transfer kupita kwa Ngabo. Ndeni udatsala town. Ine datsala town mu Facha school nali pa Chichiri secondary school. Ndithu. Mutamaliza maphunziro anu a secondary munachita chani? Nditamaliza ndinadzapita ku South Africa. Then nditabwerera nadzayamba ntchito ku Sports Council. Magwira ngani ndani Sports Council? Sports Council administrative officer. Ndithu. Kuti mupezeke muli ku Football Association of Malawi ngati administrative officer wachitatu Malawi muno kumpira. Kuti ndipezeke kumeneko chidachitika nchoti nthawi imeneyo I think ndiyambire pambuyo pang'ono. Maoffice a Malawi National Council of Sports anali pa mwayi wathu tisalamange chipata cha kuseti kuja kuli ma hostel ndi ma office. Sanali malo a CCP kodamwe. Ndi malo a CCP mpaka nale. Ndi kunali Sports Council ndi kumeneko. Kumeneko kuseti ko. Ndi kunaliso ma hostel. Afamu anapezerapo mwayi makhala nafe kuti kumeneko. Muli ku Sports Council. Ndi ku Sports Council. Famu ilibe ma office. Iya itabwera anali ndi office mu Blantyre. Ndipo Blantyre anazabwera ku Sports Council. Ma office arent amenewo. Koma au kunali a Sports Council. Mlango apasaka room. Ngati mwa room yayikulu ndi ma hostel. Ndeti makhala kumene kutonse limodzi. Ndi fika 1997 synod ananoti malo tifati pangepo development tingepo chipatala. Ndi tinasuntha kulowa town pena pache timati Barrage Mansion. Panali DHL kale pa chimapadziwe opposite. Nali building imene ijayi. Ndimeti makhala mene. So tili kumene kuja tango fika. I think amwachanda anazawasintha. Mwera amwachanda ndi ati? Amene anali administrative officer. Wa FAM oyamba. Wachiwiri. Kodi oyamba ndani? Malemu Major Lipenga. Malemu Major Lipenga. Okay, chibwino. Ndi zitatero anandisintha anadzandibwera I think anali should be Mr. Jana ngati asali Mr. Jana. Kuti tikufuna ku office kwa executive secretary wa Sports Council. Time imene chairman wa Sports Council ali Malemu Henry Moyo. Ndi anangoti iwe kuyambira lero kupita kuti kufamu. Ka ukufuna sukufuna wakhale kuti kumeneko. Zikama kuvuta uzibwera kuno zizafosa. Then umasindika kwanitsa ndati upita basi. Ndinadzapita wakhala kumene kuja ndinaliko mu office kunali anthu atatu. Ineyo ngati woyang'anira office yo ndi timati Malemu Messenger. He was our copy typist ndi messenger. Anthu atatu.
ena onsewa kuntunda onali ma volunteer ama part timers amangobwera kumapita koma secretariat munali ino inali ineyo ndi atatu field officer. Kodi munthu imene zikho zinalipo zingati mdzikomo? Zikho zinalipo 4. yoyamba inali Kamuzu Cup imene makhala chikho chodula kwambiri Malawi. That was the most richest cup in Malawi. Ndalama zingati nthawi imene? 6,000 Malawi kwacha. Malibwa? 6,000 Malawi kwacha. Richest cup. Richest cup. Nthawi imene? Nthawi imene. Mzaka ziti zimene? Kuyambira chama 80s mwabwera chama 90s. Kamuzu Cup 6,000 kwacha chikho cha ndalama zambiri Malawi. Chachiwiri inali 55 BAT 555. 555 inali ndalama 5,555 kwacha. Ndalama zake. Chikho chonse. Kenako kunali Press Cup. Ndalama zingati? Inali 4,500. Chomaliza Chibuku 4,000. Then league inali pa 30,000 Malawi kwacha. League. Amachita sponsor ndi timati Consolidated Textiles. Pamapanga hapo CTM. Pamapanga Bulangete. Uyu ndani Gilbert Chilo amugira hilo mene kutayimi na kusera bullets. Gilbert Chilo Consolidated Textiles. Solno league yo mwachira kuti yani nthawi CTM yani league. Inali National League. Osati Super League. Kuma National League involving ma timu kuyambira kumpoto unali Moyale. Pakati panali Dwasco. Brigos, Silver, Sivo. Then kunoko tinali ndi kumwera tinali ndi Red Lions. Hardware Stars. Mwene yashinda maina kawiri kwa Butter Bullets. Yamaha Wanderers. Mina itimati inali jani kwa timati. Wanderers mwacha uri jani. Mese machidwa uri Yamaha. Limbe Leaf kapeni? Limbe Leaf. Limbe Leaf Wanderers. Then Skoma. Ajina ujani unalibe? Housing. Money Mani. Anali ku Musi. Premier Division. Then Admark Tigers. Siku mali matimu 7 nakwana eti? Akwana. 7 kumwera kuno. Pakati 5. Pakati 4. Kumpoto imodzi Moyale. Nditu. Ndiye mumagwira ntchito motani ndi Sulomu ngati farm? Nthawi niyo Sulomu kulibe. Sulomu sinabadwe. So farm imayendesa zikho ndi ligi yomwe. Nthawi imeneyo. Chidachitika nchani kuti kubadwe Sulomu? Kuti ligi ikhale payoka. I think sanafike nsanga kumene koko. Tiyambeza imene imayendera farm. Imayenda motani farm? Ndizi sankho kazi makhala bwanji. Zimene kufusa zoti imayenda motani. Nditu. Tikati kuti kuli AGM ya farm. Imakhala matimu 12 analiso ma delegates. Matimu osa amuligi. Anali ma delegates a farm. A ligi ya ikulu. Then kunali Blantyre District Football League. Central Region Football, Lilongwe and District Football League. Then Muzuzu and District Football League. Then mabwera so Northern Region Football League Committee. Central ndi Southern. Ngati 6. Wasewa anali ma affiliates. Ndi ma Super League teams wa a textile wa ma affiliates so kumene. President amasankhidwa motani kapena zimakhala bwanji? Zikafika pende kuti kusankha president kuti kuli chisankho cha farm. Chimene chimachitika nchoti mind you ma delegates ma executive farm analiso ndi vote. Aliyesa ndi one vote. Ngati 10 awo. Amuligi. Awonso amakhaso ndi 10 votes wose achi. Committee ndi league amakhaso ndi vote. Imodzi so. Committee imakhala ndi 10 votes. Committee ilose 10. Ndipo mukawerengera osewa I think almost 200 chakuti. Rather 200. Nde timatulutsa advert news. Nthawi imene news iliko so imodzi. News yanji imene? Daily Times. The Daily Times. Nthawi imeneyo. Chabwino.
tipa makhala 21 days notice mu newspaper munyuzimu ndoti daily kuzituka article daily article kuli msonkhano wakulu wa farm kuli msonkhano wakulu wa farm for 21 days for 21 days yeah ndetu mukutero monso ndikuti maklabu aja ndi ma affiliates ena kusaja mwatumizira kale chani magenda ndi agenda zimene zikachitike kusonkhano mmatumizira bwino before 21 days before 21 ikangoyamba kuti kuyamba lero kuti anthu aje akakambirana zachuma zili chonchi zakuti zili chonchi zimapita zimene zichasi ndezi zikatero timapanga rotate kwa mate mukana kuti mapanga rotate mtazotia kuti chisankho chikhalira kaya ku Blantyre kaya ku Lilongwe mene timapanga Blantyre ndi Lilongwe ndi tikati ku Blantyre kuno ndikuti tipangira kuti ku Mount Sochi ku Lilongwe timapangira ku Capital Hotel chabwino ndrama mazenga kuti nthawi imene ndrama zo nthawi zambiri magate collections omwe nkhali zane zochepa koma zimateka ndithu kodi basi nthawi imene kulibe mini basi inali ndrama zingati nthawi imene kuti mwina kukwera kaya ndi ku Blantyre kupita kulimbi basi I think inali 5 tambala 5 tambala kuti ukwere basi player allowance yake inali bwanji player allowance amalandira ine nafika kulandira 10 kwacha per week per day amalandira 2 kwacha oseverayo basi ili 5 kwacha allowance ya per week 10 kwacha oho ndifo yake kamuzukapo at 6000 inali ndama ikulu kwambiri nthawi imeneyo winning team imatenga ndama zingati ndi 1750 kanga champion wakamuzukapo 1700 enkanthu ndithu ndino upresident wa famu ino ndino administrative secretary wachitatu malayi muno ku famu oyamba malemu panopa kena kuna zabwera amachandi achiwiri inu wachitatu amachandi alipo mumagwira ntchito yotani on daily basis mukakhala ku famu daily basis one inali yoti kupanga ma fixtures kulumikizana ndi malifarizi kuyang'ana ma ground munkaenderanso ma ground noti kodi liko tomenyedwa chaka chino pali bwino kapena ayi munkaenderanso ngati akupangira masiku ano kapena mangoti kusifa kuli bwino nthawi imeneyo zinali zolongoso ma ground ali bwino amaoneka ali bwino imagine pa community pakili timaikaponso ma game lilongwe community ground pamakhala game izi zoyenderazi amsole kuti zichemerera iya ndinayambisa sodini amuhango maliwa ndinayambisa sodini zimene zoyendera ma ground kumalawi ko iniyo mpira munaphunzira ine mpira sinaphunzire kupina kulikonse manguza nzeru basi kuti muyambise zoyendera chinachitika njani titayamba na Super League pafunika kuti pamakhala ujeni malo oti club je ilembe perform kuti tizimenyera kwakuti akuti mumayendera mafomu nthawi imeneyo pano kuli ma ID osewerayo nkhope yake information za mafomu adayambitsa ndani kapena za ma ID ndinayambisa ndi muli kufamu ndili ku Sulamu muli ku Sulamu osati Sulamu inu Sulamu mukudziwa mesa mudziwa Sulamu ndikudziwa kodi mukati Sulamu imatanzo kuti chani Sulamu imatanzo kuti chani ndi abbreviation of Malawi Super League Association of Malawi Sulamu ndio kuna zabwera Sulamu president woyamba wa famu anali ndani woyamba apopo ziti magula tu mwatatu usati kukula koma kuti anthu amene iyo president wanu anali ndani as administrative officer wachitatu wa famu anali Ismail Kamisa makhalima ma president angati muli kufamu awiri wina ndani malemu Geoff Gondwe malemu mugwira nawo ntchito malemu Kamisa mugwira nawo ntchito ni mmene mmachoka kumeneko akamisa anasinthana ndani kufamu Geoff Gondwe anasinthana ndi Geoff Gondwe Geoff Gondwe anasinthana ndi azingali malemu Amos Kainja oho mpira wanu nthawi imeneyo unali ni mphamvu kwambiri lero wasungunuka chifukwa chani mpira mu nthawi yanu unali ni mphamvu at national level lero dzangosanduka basi zabolobosho basi
vuto limene ziti mavuto amene ndaona kwina sinki ndi angapo nthawi ya ife nene kuti ma supporters samakhala ndi gawo lina lililonse ku administration ya timu. Ma supporter amakhala kutali ngati uko ngati ali ndi choti achitire timu. Supporter samabwera kuti timu direct yekha wakawa kama jama sangana kumakhala komiti yawo nditi mwina chair abwere kumene kuja abwere kwa secretary wa club uko kuzapempha kuti ife ngati ma supporters anyamatawa tinakuwenzera izi mungatilole kuti tidzapatse mene zimakhalira kwa panopo supporter ali ndi gawo ku timu choyamba chimenecho. Mageti ngati pa Kamuzu Stadium supporter samakhala pa gate. Pagete pamkhala chimene chimachitika timatenga Minister of Trade Treasury Minister of Finance ngoti amene apanga za accounts ngati ku city ma department aboma ku Blantyre ku chimodzimodzi so kulilongwe zimakhala ziti amakhala pagete ndena amakhala pagete amakhala very accountable amakhala accountable to some extent nene choncho. Yes, yeah. So Khobwe samakhalapo ndamene angati amakhalapo ndikuti amakhala ochepa. Khobwe mandziwa sindidziwa Khobwe ndi chani sindikudziwa ndi mmene mmayankha kuti amangala amakhala amakhala ochepa mbali mukuyankha chani zimene mukufunsazo kuba ndalama kumakhalapo ngati kumakhala kochepa komano chimene milandu yakuba ndalama indafika ngati ku office kwanu. Ineyo ndili kufamu sinandipezeko zimathera kuti kwangu chifukwa chani osewerano amachita bwino nthawi imeneyo mmatani nawo kuti azichita bwino. Mukanena a national team tukamba za famu imali famu a national team nthawi zambiri nene kuti anyamata ali kudzipereka ndiso kuti ndalamazi kunalibe zambiri nthawi imeneyo andi munthu akamwitana ku national team unali ngati ulemu usati wapang'ono usati wapang'ono kuite ndo national team yaje mshantengo wapatali. I remember tukucheza ndi ndani awa achina panga makonekeza Malemu Kano Kimunde tikakumana kuti ndikabwera ku national team yo ndabwera zinanditengera almost 7 times kuti ndiyambe kutani 7 different co-ops kuti ndiyambe kusewera ku national team akamango kakhala panja kupita athandiza nawo training basi akasankha timu yo awochotsa choncho koma to them it was a prestige kuita ndibwa ku national team. Ngati mukumbukira timati Alan Kachingwe ndikamkumbukira kuti ndinu ndi Alan Kachingwe anali wa Brigos sindikumudziwa amene anali team manager wa Brigos amakhala ku Zambia uko ku Ndilande Boniface Maganga amakhala nyumba imene makhala mwine kale ku Ndilande anali wa Wanderers ali goalkeeper Malemuso pano Malemuso amalowa choka kwawo kuja kuzatenga buti kwa Boniface pita ku training itu anyamule buti kuti anyamule buti yandani ya player chinachi ntonte ngopatali kuti ndanyamula nsapato za Boniface wa Wanderers kunyamula buti yo kwa iyeyo chinachi nthu just like that nditu and chinaso nene kuti I remember one incident timene timapanga kuti tikuswera international match nakamaka kulilongwe timwina kampa kuchitira ku area 18 lodge kuja kwene imakonda kuona timu ndi mwina 2 days before the game masamusako kuti apite kuti kulilongwe hotel anyamata amakana kuti ifeyo we are used kuti ku area 18 lodge tazowerako uko tikachita kuyambira sobani kuchani kulilongwe hotel ndi chimene tichite kulilongwe hotel mulipira ndalama zingati mwakuti kwakuti mulipira ndalama zingati mwakuti difference yo mungotipatsa ndi abwera captain uchi tiwerengerana timpasa difference ichi amajera ndalama zimapasa zawo chabwino kuti iyambe Sulamu kapena mupezeke ku Sulamu zinakhala bwanji kuti ndipezeke ku Sulamu chimene chinachitika nchoti muziti Sulamu ndili ku Super League ku Sulamu of Malawi kuti iyambe chinachitika nchoti ma fixtures
amakonda kusindidwa kufamu kuja lero asintha mawa asintha pomadza fika weekend siku la game mwina atasintha kafolo ka 5 kamene between Monday and Friday kusindidwa fixture kafolo mutauzidwa mmenya ndi Buligos kena kuya grade iye mmenya ndi Redwezi iye mmenya ndi Wanderers matimu ndi anakuya naso nde anachita na mobilize matimu. I remember ku Escom kunali Dr. Madise Sopano Sunduzwayo Sunduzwayo Madise azikiwe ndiwina jandani then ku Buletse kunali Gaston Mwene Lupembe ndi Hoffman Kondowe ku Wanderers kunali Maremu Isaac Nyakamera Maremu Kapenuka ku Red Lions kunali Maremu Meja Longwe matendani anali akujena ame commander I think abwira kumbuyo amachite matenga ngati team manager wa national team Nondwe ku Tigers kunali Maremu Puwa tindani chairman chite matendani ndamene anapanga mobilize amenewo maklabu ose ku Skoma kunali Maremu Alan Piri ndi achabwera ku Michiru kunali achibowawo Hardware Stars imene inaza sinta inali unique chibowa ndani ya manager then chabwino nkhani imene mwina tidule apangana mobilize what was next, what happened next? What came next was anandipeza ine kuti kufuna tiyambe chani tiime patoka ndio we need your expertise za minimind tsina mpira bi tupanga mafix borrowing a lift kuyowera kwa officer wa farm muyeretsa mota tiri pa Kamuzu Stadium tata zosavuta ndizitani ndikuthandizana sakuti timapanga motele za timapanga zote tikamawandikira ligio ndifuna lese ngati ma registrations ama players tipange zimenezo then tipange fixture mapanga zina nimene nambira sula chaka chanje chimene should be 90 I think 2000 chama 2000 inu musulamu mudakhalako kuti mupite kusulamu chidachitika njani kuti ndipite kuchokera kufamu kupita so kusulamu nditachoka ku farm nadzabwera ku sports council because I was seconded kufamu it was just a verbal secondment yeah it was written anadzalemba kalata famu manduza kuti anangonduza kuti iwe upezeke ngati ufune usafune kalata inadzakupeza ndiko kalata inadzalembedwa chabwino kuti am seconded kuti ndeza solomuzi nitapita ku tabwera ku farm ndimene awana tipeza ngati mwayi kuti basi zina uzithandiza ndiwe ndiye mathandiza kusulamu mathandiza president woyamba wa sulamu ndani president woyamba wa sulamu anali Madise Dr. Sunduzwayo Madise pano Chancellor College kenako anadzabwera ndani Chibo Henry Chibo kaka kuti achina Kamphinda Banda apezeke kumadzabwera gulu achina Williams Banda chidachitika nchiyani kudali chisankho kuti akusintha office bearers asula koma the actual concept ya sula inali yoti club ili yose ali mapanga chair by virtue of playing Super League automatically umakhala so chair at some point anali ndi city kuti kusula ndiye amathaula ngapati mwezi uno ipanga chair Escom mwezi uno Bullets mwezi uno Tigers mangosintha chair that was the concept kuti zibwere za masankhozi apopo ndisingate kudziwa I think ndale zimene zinabika kumpira kuti kumpira uli ndale kwa basi mpaka na lero kwa basi kumakhala ndale kwa basi ndale zona za vote zogwetsana ndale zogwetsana tetero okuti uyu achoke ndikhalepo akumpira akulero amachita ndale zoopsa kwa basi bwanji amagwetsana zoopsa zimene kuchitika panopo kuti panopo zilipo zachina filitudos panopo zilipo zambiri kwa basi ndale and the most bad thing imene inachitika farm constitution yanayisintha kwambiri bwa they have tampered with it kwambiri what do you mean yakale inali straightforward and very simple muthanzo kuti chani pati panasinthidwa zomati kuti munthu apite akaimbe kumpando wa kufamu kuti apangidwe nominate
chimene chocho ndikuti soka vota akhale anthu atatu things like those pamene kalero it was open anthu 10 from each affiliate and wofuna ukayima inali passion ya munthu kuti ndikuyima pamene uyu panga nominate you can play around ndi anthu kunja ofuna kwa imo lotakhala 10 akapikisana munthawi yanuyo zimateka palibe zoti mpange nominate munthu palibe simukuona kuti zamakono ano zochepetsa nambala ya anthu okavotazi zimasunga kochuma nanga mupite kokavota anthu 200 kokavota mpaka na mulumu anthu 200 mudye mugone chilungamo chimenecho zimateka ndithu bwino maenda bwanji kulilongwe makwera chani UTM timakwera UTM olo basi timapangira swanto imadzate ngo mapita chiko maenda nacho bwanji mwapita kulilongwe timakwera basi kunalibe kufamu galimoto kunalibe maenda pansi timaenda basi mavutika tu kwambiri kwa basi kumakosecho kunali kukonda mpira mukamaona lero mmene kuyendera mu mpira mmati bwanji yayi zambiri za masukako koma nene kuti nthawi yayife ndrama kunalibe andi ndrama zamene zikubwera kufamu panopo nzochuluka ine mene machoka a FIFA tayamba kupereka I think andipatsa ndrama yamba ya 250,000 US dollars ndimene tinazagula nawo mpira house ija that was the first money kuyamba kumachita pang'ono ndikugula hapo gali motoso nthawi imene galimoto loyamba lidagulidwa ni muli kumene la mtundu wayi inali Toyota Corolla amayendesana drive amakuyendesana inuyo bwana ya wakuku sina kale na tangu gula mbene vita kuli kwangu koma amayendesa drive chabwino ndendati walero mukamauona mukuona kuti kuyenda bwanji mpira umene kuoneka kuti kuli ziyango zambiri motezo kuti chani zochitika zambiri zimene zikuchitika andi china chachikulu chimene ndachionaso nchoti recruitment ya referees ndi ma coaches nthawi izizi I think zachitika mosakhala bwino ndiyambire pa ma coaches I think ndinaona kuti ma coach anachita overproduce kwambiri mutati muyende mumakolola mupeza muli ma coach ambiri they're not practicing ma coach ma club kulibe andi malifali ambiri so atani apangidwa train now achitenga chinthu changati chani kaliya sopano ndipene ndikuona kuti ntchitozo palibepo koma muli ndi human resource yochuluka ndi achitengaso ngati kuti ndi live rule yawo ndi chani lifali kodi inuyo panopo mumachita chani amhango ine ndikupanga ma business mpira simmaofunaso kumpira kuti ndifikeko anthu ambiri amaona ngati kuti mwina mwache kumene tufuna be mipando yakaleyo imipandoyo koma ndinu chiopsezo anthu akakuona kumpira ndithu amakuopani chani sindikudziwa ndi akuti sulamu mudayambisa ndinu ndithu ndineyo ndi achina madiseo inu Dr. Sunzoya Madise wina nani kuti muyambe meeting indayamba bwanji munkagamina zotani sikumene meeting iyo timapangira ku Shiri Highlands Hotel maklabu tonse akabwera kumene kuchi tiyenda bwanji tidzipanga bwanji ligi kuti ipite patsogolo muli ndi ma administrators mu nthawi yanu amene mapatsa ulemu kwambiri kufikira lero kuti uyu ni mwamuna kwa basi ku mbali ya mpira kayendesedwe ka mpira mfano unamiza hayo sodo kunama so mpheyo ndikuyesesa kuti ndisingesinge ndoti koma ngoti nthawi yaine ambiri amachita bwino analakatako amachita bwino andi chimene timachitaso nthawi zambiri timakhala ndi maujeni ma meetings ligi isanayambe olo ligi ikatha timaitanizana tonse amene timakhala involved ku nkhani za mpira tabwerani kuna akuluakulu ligi mwaiona bwanji then maklabu amanena nkhawa zawo kuti ife mpirawo inu famu pakuti simunachite bwino pakuti simunapange bwino nanga malifali nawo samanenanso nkhawa zawo kuti minaso maklabuso pakuti simunatani mukumukumbukira top lifali mu nthawi yanu ine amene
alipo angapo koma Akalombo Besta Kalombo he was one of the best madzina ndi ndani Ntonga Maxwell Ntonga I mean Maxwell wamfupi wina ndi ndani then kunali Gadaga Samaopa nkhani ya Lady Gadi ndi Rodine Malemu Rodine Chiwambo Rodine Chiwambo ndazi achipa thupi analaphunzisi is it Blantyre Sunday School Rodine Chiwambo anali engineer so chapa thupi okuda akafatia sada imire munthawi yana akafatia so anayimbira bwino kumpira kunthawi zina kumakhala mambama inu simunamenyedwepo kumpira ngati wafa munthawi yana kuthamangisidwa kumpira kucha mambama sinamenyedwe anthu ano amaenda ndi mabodyguard munthawi yana ulibe mabodyguard kunalibe zamba ndani zomaenda ndi agaluza tagalu amachula kuti agalu chiwa chake masikwana izi zitu zayamba chama nthawi imene chama 2000 mine zayamba zimene kudali achinaora nyamilandu achina zingali kumapita uko mubwera achina zingali oyambira anala zingali ndigulu imene upita uko anayamba kwenda ndi agalu anayamba kwenda ndi agalu ifanya situkudziwa kuti zimachitika ndi chani nthawi yanu ifanya ni simaenda ndi mabodyguard yapopo imene madabu aso kwambiri ndi chinaso chimene chimachitika mbali ya ife lese kuti pali game ya mapokoso ulifaliwa mwenda pa ground kwa amamenyedwa malifali nthawi zina ambapo ndandi amamenya kujeni ku dress akumbira dressing mucha amamenyedwa ndi anya masapa amenya zibagera zitsulo zibagera mwori mwina mukutuwa magazi tuluka magazi achipambo asiga ngabokosa akumenyedwa namvapo kuti anthu apita ngakhale ku nyumba pali lifali wina makhala mu chinyongamo anakamenya kumene kwa bullets anapita game ya pa B8 ndi MDC itata anampitira ku nyumba maye bambo tapeza nditu kumasona chimachitika mukagwira anthu amene ajawa kuti agwidwa amatengedwa kupita ku sochi kuja kuti agwidwa Saturday apita ku sochi kuja akhala ku Saturday Sunday Monday apita pa court sampita pa court ntero apolisi ajamaa tuvutsa pa bero ya polisi ndi amalembera ano kuti azizosainisa bero mwina for a month or so every Saturday Sunday nthawi ya mpira icholenga yoti asapite kumpira kamakhala kundirandi pali mpira usidya upa ndi 2 o'clock kuja udutsapo upita kuti ukasainise bero ndi amakuchita hold kumene kujako pagana mpira uja uthe ndali za polisi zinali zimene ukatha kuzo kuti basi tipita nyumba akukusainira bero kuti ana kupita Sunday subwera ndo malangika kumasinda khalira chabona tumaliza program yemwe ndi tutenga umaliza tikuidula pachidule nkhani zinthu zazikulu we need 2 programs tidzabwera so for part 2 kwa lero mungutseka ni mawu otani ineyo kungoti ndi pempho kuti anthu at least atakauta kupanga be approach anthu akale amene ali kumafunsa kuti zimakhala bwanji bwezi zambiri zitikuchita bwino anzano ambiri amene muli nawo ndi malemu ndipo mulibe chifukwa chomuthokozera ambuye anzano amene munagwira nawo kufamu 10 onse 10 anamwalira mwatsalanuka 10 apitirira ndithu simunganena kuti ambuye zikoma kwambiri apopo ndikuthokoza kwambiri ndichisomo ndithu kuti ndikhale ndili pano ndithu ndikungoyamika kumwamba kuti ambuye ali nane cholinga ndathokoza zikoma kwambiri kagunde zikoma Benjamin Mhango amene ndi amene adakhala administrative secretary wa bungwe la Football Association of Malawi wachitatu mdziko muno nagwira ntchito Malawi National Council of Sports mmodzi wa anthu amene adayambisanso bungwe la Super League of Malawi Super League Association of Malawi Sulamu nthawi imeneyo titero pano akuti Sulomu ndi achina Dr. Sunzayo Madise ali ku Eskom pano Chasa College ndi anthu ena anali anthu oyambirira the pioneers ine ndi Peter Forte wa TTV kufikira sabata yamawa pamene tidzakenso ndi program ina ndikupempheni mukhale pomwepo koma kukatheka bambo awa tidzacheza nawonso mu program ina part 2 bye bye